ta Grupo Kawa. Yeah! Rincon, Rincon, mi Rincon. Rincon, ta bo describió. Bo cultura ta yen di historia. E historia di bo baluartenan. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Oyente, bon tardi, bon bini serka nos, mi 94.7 Voz di Boneiru, mi dushi deporte, un bon siman pa tur tur nos oyentenan ku ta skucha i ku ta mira riba nos plataformanan sosial i tur nos Special Olympics nan i nan lidernan un bon tardi. Un deskulpa ku nos ta poko lat awe, esei por pasa, ta tin nos ta tin problema pa yega studio etcetera, pero eigenlijk Renny mester ta awe pero mainta ki maya e notisia ku mi mester bini ma pura pura kore yega. Mi sa sali di Rincon pa mi yega. Anto mi ta kaba bisa dos hende ku ami no ta awe. Renny t'ei bira asina aki, mi ta haña e e yamada di telefon, wak pa bo t'ei. Ora mi di ok, mi ta kore bini. Tur esnan ka kome kaba bon probecho, esnan ta kome bon apetit i Tur hende kasi aña awe un felicitacion di nos parti, esnan cu tin kibrante salu, beterschap, y mañan cu Dios ke mi ta spera tin bolo aki na nan, mañan cu Dios ke Renny su yu ta haci aña, ah ke men di Renny mester pasa trece bolo pa nos o no? Renny boli cashupete bo mesa pasa trece. Nos te, nos a warda bo ku ne bolo. Dus, shonnan, bosonan mes sa ku ne programa aki tin ora tin masha mamamenti gai riba kaya, nos kompetisi ta hot ora aki e ta den. Mira aki, bo ta haña ku kuater ekiponan di kaya kuater a. Sa ta ken awor, pero un kos so nos tin ku wak awenochi, bo tin Real kontra Vitesse, nan dos tin ku bai bateyá pa mira ken ta bai number unu i ken ta bai number dos, Vitesse ku un viktoria so e por bai number unu, ku empate o un pèrdida Real ta keda number unu. E ta keda number dos, Flamingo ta number tres kaba y Independiente number kuater. Esey mi ta bin mas uitgebreid riba dje djis aki, pasobra ta esey hopi hende ke skucha. Un bes sa nan ta app nos, tantu Renny, tantu ami, otro ta mail, otro ta app. Un bes sa topa riba kaya. Tin hopi di speculashon, di vooral e wega djayera, anyhow mi lo papia riba dje pero kòrda bon, ora mi duna laga no bisa mi opinion na mester e mester ta lokual ku ta bèrdat, e por ta. robes tambe, pero e ta un opinion. Bo ta comprende? Ora bon n'e radio aki semper m'a gosa e parti cu Nochi ta bisa, tende ki bo por tin bo opinion, bo opinion tin mester ta esun, laga nos bisa mas corecto, pero e tin por dise tur opinion tin algo di berdad den dje. Por dise no completo, pero ta doñonan di curpa, awor ki mi a bisa nan pasobra mi ta kere tin mas, so por bisa hey, Tal y tal a pasa. Awe, prome cu mi a drenta studio aki mi a haña un yamada cu ta corda mi, cu ta bisa mi algo cu a yega y pasa den nos futbol. Anto con e cosnan a bay hisa men pia, laga ken pasa, kico, kico. Anyhow, mi tin gana pa e persona ey bel conta e pida ey. Bon, verder, bo sa mes sa, na Merca ta hot, na Merca baseball ta den, bo tin Copa de Oro a caba dja djasabra ey, Copa di Oro a caba caminda cu tabata tin un bon final, masha great mes, anto e dos paisnan cu a clasifica caba ta bai a enfrentá otro den e final di Kopa di Oro, dus klasifiká pa Mundial 2026. Nan dos a topa otro den final di Kopa di Oro i einan nan bo mester a uni nan gana. Mi ta bin bèk riba dje un bes aki. Verder bo tin e Mundial FIFA di FIFA pa klupnan, esei tambe ta den full swing, esei Tambe mi tin remarke of mi tin pensamentu over di dje, dus bisa ki dia nan ta hunga, bo tin semifinal nan ta tuma luga, ke men di tambe ta hot. Nos tin tambe un delegashon di beisbòl a sali for di Boneiru. Nos ta bai buska mas informashon. Eigenlijk Randy mester ta ei mañan, pero m'a komprende ku mañan tampoko e no por. E ora ei mi ta bai buska e informashonnan pa mi kompartí ku nos oyentenan. Esei tambe ta algu pasobra kon ku bai bin nos por bisa tur kos djafó, pero nos kosnan mes tambe nos mester ta up to date ku nan. Tin oyente na liña? Oyente, bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi, Rey. Bo ta den Aki aire. ta Rudy. Ah, ta ken? Ta Rudy. Ok, Rudy, kon bai? Kon bai? Ah, bon, e final di Copa di Oro tabata ayera, no djasabra. Hallo? A tende mi? E final di Copa di Oro tabata ayera, no djasabra. Si, si, si. Nos ta tende bo malu, Rudy. Bo le bis'é un biaha mas? Hallo? E final di Copa di Oro Tabata ayera. Ayera, si. No djasabra. No, no djasabra, ayera. Aha. Si, anto si. Mexico gana. Si, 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 si. Esei mi ta bin bis'é djis aki. Awel bon. Ok, bon. Ey, Rudy. Ah, Si, na si. bai. Si, ok, nos ta bin kuné djis aki. Nos a kuminsá manera kustumber riba nos Major League Baseball. Promé ku nan, ke men di nan ta hungando ainda, pa nan bai hunga e, pa bo, pa bo tin Home Run Derby, despues bo tin e otro wega, e, kon yama e otro wega? Mi a lubidá su nòm un rato, pero mi ta haña un be. Dus e weganan djayera, resultado di weganan djayera, ayera Baltimore Orioles a dal Atlanta ku skor di 2-1. Bo tin Boston Red Sox a gana Washington ku National ku skor di 6-4. Phillies Philadelphia ta dal Cincinnati Reds ku skor di 3-1. Toronto Blue Jays ta dal Los Angeles Angels ku skor di 3-2. Detroit Tigers ta dal Cleveland Guardians ku skor di 7-2. New York Yankees a gana New York Mets. Ayera tabata fiesta di New York, dus New York Yankees a gana New York Mets ku skor di 6-4. Milwaukee Brewers ta dal Miami Marlins ku skor di 3-1. Tampa Bay Rays ta dal Minnesota Twins ku skor di 7-5. Colorado Rockies ta dal Washington National ku skor di 6-4. Kansas City Royals ta Arizona Diamondbacks ku skor di 4-0. Houston Astros. ta dal Los Angeles Dodgers ku skor di 5-1. Seattle Mariners ta dal Pittsburgh Pirates 1-0. Hòmber wega na asina ei ta dushi den beisbòl. Bo ta dominio di pitcher na saka double play, triple play den wega na masha dushi me pa wak. Hopi bia pitchernan ta dominá kompleto ora ku bo mira un skor sali pèrtá asina. Chicago Cubs a dal Sint Louis skor di 11-0, esei si ta blankeo. San Diego Padres a gana Texas Rangers ku skor di 4-1. San Francisco Giants a dal Athletics ku skor di 6-2. Weganan pa awe, kuminsá awe 7 di yüli 2025, Tampa Bay ta na Detroit, Colorado ta na Boston, Miami Marlins na Cincinnati Reds, Pittsburgh Pirates ta na Kansas City, Toronto ta na Chicago White Sox, Los Angeles Dodgers ta na Milwaukee, Cleveland Guardians ta na Houston Astros, Texas Rangers ta na Los Angeles Angels, Arizona Diamondbacks ta na San Diego Padres i Phillies di Philadelphia ta na San Francisco Giants. Ok, bin bek, esei ta na Merka, mi ta keda na Merka un ratu, nos despues nos ta bin ki bandanan. Bo tin den Kopa di Oro, ayer tabata tin e final ku a bai entre Mexico i Merka, kaminda ku Mexico ta gana Merka ku skor di 2-1. Einan bo ta mira ku e dos ekiponan aki Tur dos a klasifiká kaba òf dor ku nan ta selebrá e mundial di pa pais. Pasobra awor aki tin mundial di klup, mundial di pais 2026. Bo ta mira ku nan ta e tres paisnan ku ta organisá e Mundial ei ta Mexico, Merca cu Canada. Einan bo ta mira cu nan dos a bataya den e final di Copa di Oro y caminda cu Mexico ta sali campeon di e Copa di Oro. Esey tambe a tuma luga na Merca shonan. Esey tambe tabata un wega tremendo. Einan bo ta mira cu Mexico ta keda un luga fuerte den nos Conmebol ku ku Concacaf etc. Ke men di hopi great e kos ei ta. Nan ta duro ki bou nan. Den Conca den Conme no Concacaf nan ta despensa. Bo tin FIFA Mundial di Club tambe ta tumando luga. Nos tin e semifinalnan ku dia 8 awor bo ta haña e Fluminense di Brasil kontra Chelsea europeo di lugar Inglatera i Paris Saint-Germain i Real Madrid dia 9. Renny a papia hopi de kos ki bon mi kuné tambe ta kombersá pasobra e e fulamentu di forsa den e club den e mundial pa clubnan aki. Unda e ta bai? E ta bai Europa of e ta bin Zuid Amerika? I bo mira awor aki tin tres ekipo europeo ta den semifinal i un di Brasil. Ban wak ku esun un di Brasil ei por logra si hopi. Anto mi tin un pensamentu over di esaki. Hopi bia nos ta bisa, oh, Europa tambe ta bisa, tende ki nos tin e futbol mas fuerte na mundu. Nos tin ke, pero ami ta kere, ami ta kere ku ora bo mira tur e e teamnan ku ta grandi den Europa, un kos si, sèn nan tin hopi, esei ta sigur, Europa tin hopi sèn, nan ta pusha hopi sèn den futbòl, pasobra futbòl ta e e deporte di mas haltu den Europa. Anto, ki ta pasa? Ku bo ta mira kon nan ta kumpra tur e hendenan di Zuid Amerika. Bo ta mira nan ta kumpra kasi tur e timnan brasilero, hende Uruguay, Argentina, Venezuela, Colombia, nan di merikano tambe. Ke men di nan ta saka tur e hendenan djaki bou bai kuné Europa, outomatikamente nan ekipo. ta mas fuerte pasobra nan ta traha un selekshon kaminda ku bo ta haña e europeanonan bon, nan ta kombiné ku e zuidamerikanonan bon. Mira aki, einan nan mester bira mas fuerte. E ta bon ku laga nos bisa si tur brasilero keda brasilero, kolombiano keda Colombia etcetera tur e ekiponan, anto e ora ei bo por midi forsa pasobra e ora ei bo ta bisa Zuid Amerika kontra Europeo, kontra e lugar Europeo, Hulandes so, Spañó so, Aleman so, Ingles so, ke men di e ora ei bo por fula un forsa ku ta bisa ta di bèrdat. Pasobra awor aki si nos saka manera wak Real Madrid tin dos tres brazileronan top, si nan ta den ekipo na Brazil, di mes e ekipo na Brazil a bira mas duru. Anto esei eigenlijk e no ta fair den e sentido ku bo ku bo ta bisa Europa ta mas duru. Esei mi no por bisa. Un kos si mi sa sigur ku Europa ta muchu mas duru den sèn, den money. Ainan money talk ta p'esei tur e e e hungadónan brazilero òf djakibanda ta bai Europa. Tur pasobra te nan tin sen. Anto esei ta buta ku awor aki bo ta haña FIFA mes, FIFA mes ta den komo e bisa den un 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 mening verschil nan mes ku nan mes tin un pensamentu aso nan ke buta e e e mundial di club aki moda kuné ta bira mas pisá kuné e mundial di pais. Pasobra mi ku Renny nos a papia hopi riba e ko'i pasobra den Mundial di pais, tur pais no por participa, anto no ta yega, anto bo ta haña den club nan tin hungadó di tal pais cu nunca lo yega mundial, nan tin hungadó, anto e ora ei nan ta participa tog den algo mundialmente. Bon ya, eseinan ta cosnan cu bo por bo ta sinta, bo ta bo por buta nan, papia nan, bisa nan, pero ta nos pa tuma e desishonnan ei te grandinan kaminda ku tin hopi sèn ta lora ruman pasobra tur e konan aki ta drai rondó di sèn. Anto Merka ta un paishonan einanan sèn na promé ku nan ta bisa despues Dios ta sèn. Kla, no tin nada mas otro mas pisá ku sèn. Bo ta mira tambe kon Trump ta buska moda di traha plaka so den e mundu aki. Kasi bo por bisa e ta bai guera pa e tin e power kaminda ku e ta gana mas plaka den mundu. I si te ainda mundial di pais di 94 ota 90 na Merka. E mundial e ta un den mundialnan ku a generá mas tantu plaka den e otro mundialnan. Pasobra einan hopi sèn eninan ke gana ku tantu propaganda ku ku numa ròp. Anto mi a komprondé, mi a lesa un pida tambe ku tin den e weganan pa klup aki. E club di Brazil masha hopi brasilero meta na Merca pa sigui nan ekipo. Ma hopi hopi miles di miles di miles di miles. Anto e cos ey ta great pa Merca paso bo mes sa si cada be nan bay e e e e pasashi cu nan ta book hopi bia cu e e mi momento nomber ma pero cu e compania di aviacionnan ey mericanonan ey Tantu esun tin brasilero tambe. Bo mesa e ora ei ba nan ta ba na na Merca ei bo ta haña ku einan nan tin ku paga airport tax, nan tin ku paga tur e taxnan ei, nan ta hür outo, nan ta kome, nan ta paga hotel. Ke men di Merca ta generá plaka masha masha pisá mes. Anto esei Trump ta keda hari so. Anyhow, un pida banda di futbol tambe. Nos ta combina programa e nochi tambe un be. O no, Feliciano? Ok, dus esey, si, dus e ora ey, shownan, dia ocho, dus bo ta haya e semifinal Brazil, Fluminense, Renny, bo ta ey contra Chelsea, anto si Chelsea gana e ora bo ta haña un final Europa Europa na Merca. Paris Saint-Germain, Real Madrid, ei banda na e banda rechts ei ta Europa kaba. Einan bo ta mira ku Paris Saint-Germain tin hopi hungadó fransesnan di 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 ke men di di Guadalupe ke lugánan aki, aki banda nan afrikanonan. Bo tin Real Madrid tin diferente brasilero di Inglatera etcetera. Ke men di esei ta Europa, Europa e banda di Fluminense Chelsea ta mitar Europa mitar Brazil. Shonnan oyentenan nos tin un nos ta bo ta den aire. Rey bon tardi bon siman bon siman na bo radio scuchanan fanaticonan di deporte. Teme ki Rey mi kier a manda un cordial pabien pa Johnny den grande paso ayera su equipo a a clasifica pa caya cuater Independiente Johnny den grande ta Independiente ta paso poco dia ta grita Independiente ma sha bisa wel mi kere su equipo clasifica ayera anto mi ta manda un fabien p'e mi se tur clase di exito bon. Bon bon mi ta spera e tende pasobra berdad e ora cu e prome wega di caya seis Na momento cu a hunga Real Rincon contra Independiente e tabata pa Independiente. Awor aki Independiente a clasifica di berdad di berdad ke men di e lo ta bira en bes di Vesper lo ta bira Independiente. Oyente bo ta den aire! Bon tardi! Sí, Rey, mi ke duna tambe, mi ke bisa esaki claramente paso E wega ku a wòrdu hungá ayer ei no ta tin mag di tin tantu gol asina. Anto asta ami komo Ibis Rouse ta bisa ku Flamingo a regalá Independiente e tres puntonan ei. Ata e kos ei mi ta haña ku no ta bon. Mi no ta gaña, pero di un banda mi ta contento si pasobra cu sikiera aki banda nan por tin un dos ekipo ta bay contra dos, no contra contra uno, pasobra si cu nan bay contra tur dos di Rincon nan ta sa Rincon cue tur dos copa. Awor ki mi ta contento cu sikiera e subcampeonnan por cue. Sí, sí. Ba comprende? Sí. Anto, bon, ba mira, un cos mi ta bisa, pero den caya cuarto e Independiente di e topa cu Flamingo e no por gana Flamingo. Esey ami ta bisa esey. Bon? Bon, bon Ivy, masha masha danki, bon siman no. Um, sí, Shonan. Wak, ok, laga mi um, dese seite, laga, laga nos ban Boneiru. Dona basta internacional, laga nos ban Boneiru pa no bai sera. Manera Ibi a bisa, manera Fenchi a bisa, futbòl di Boneiru ta hopi hòt. Awenochi bo tin e lastu wega di kaya seis. E ta bai entre Real Rincon i Vitesse. Esei ta djis pa wak ken ta kaba na promé lugá òf di dos lugá. Manera mi a bisa kaba, úniko manera pa Vitesse sali promé lugá e tin ku gana. Awor Mi pensamentu no, ami komo mi ta den kaya kuater, dus ku ta mi ta Vitesse, mi ta den kaya kuater, mi no ta wòri ku number un ni number dos ni number kuater. Mi ta wòri pa mi, mi ta sòru pa mi ta den. Eenmaal mi ta den, den e kaso ki bo bai hunga shen por shento pa bo sali na number unu, bo por kousa kos ku mi a mira pasa manera aña pasá mes. Bo por kousa Ku bo hungadó ta haña karchi, e por perhudiká bo den kaya kuater. Ke men di hunga riba un rus bou op pa bo ta kaya kuater hopi fuerte. Mi ta tende hopi hende bisa ku ku Vesp, sorry, ku Flamingo ta laga Independiente drenta, el a hisa pia drenta, kaminda ku ami si no ta kere shen shen den e kos ei, pero si ta asina mes, bo Flamingo tin ku tene kuenta ku Independiente, paso bo tin e palabra ku a bisa si bo haña un hòmber pia kibrá, yuda kibra e otro, paso ku bo drecha e pia ei p'e ora e drenta ei den si ta. E si ta eliminá bo. Anto esei ta un parti ku bo ta bisa, ya, bo tin karma, no? Anto e kos ei ta un kon masha duru men. Un ta mi, un ta mi a trae ni mi sa, mi no ke pa e kos ei pasa ku mi mes. Anto mi ta mira tin hopi hende den Boneiru ki den yen kos nan ta kumpra e lei, nan ta pidi na dje. Anto bin bek. E parti ei bo ta mira ku ya nos ki nos por bisa nos te wak den kaya kuater kon Flamingo ta bai platform awor aki kompará ku kompará ku e wega ku e longa ayera paso skucha shonan dia ku longa ku Real Ku Flamingo ku Real mi kier sa tabata dia 12 dia e tabata ta mi kier sa djarason anyhow mi a mira Flamingo a hunga un tremendo wega ayera e prome mitar Flamingo a domina Flamingo a bai dilanti den gol Flamingo ta tremendo Flamingo ta bon di bia nan a Mi sa kiko a pasa na na brua por kompleto den di dos mitar kaminda ku Independiente a krese. Renny Winklaar, mi ku net hopi dia nos ta papia kon aki, nos ta bisa bo tin ku tene kuenta ku Independiente paso Independiente no ta bende su kueru barata. Anto mirando ayera i mirando kaya seis i mirando den kompetisi, Tantu Vitesse shownan ta un ta koi loko mi ta papia ta ko ka pasa mi tin tur e score-nan huntu ku mi aki i Flamingo Independiente duna dolor di kabes nan no a pasa riba Independiente uniko ekipo ku a pasa riba Independiente ta Real Rincon Awe mainta mi ku Renny ta kombersá, anto nos ta papia, anto ke men di nos ta mira e sifrasnan, nos ta wak nan, anto bo ta bisa kon Renny ta bisa mi tene ki e ta kere ku Real Rincon tin un klase apart riba Independiente, ta duru pa Independiente, pero Vitesse ku Flamingo no ta dje duru ei pa Independiente. Te ora ei, ban wak kiko te pasa den kaya kuater ku e dos ekiponan aki por bateya kontra Independiente. Historia di Independiente. Independiente kuminsá aña pasá la yega kaya seis. E aña aki su di dos bia ku ne ta partisipá den nos kampionato di Boneiru, el a yega kaya kuater. Anto ami a bisa foe aña pasá mi tin eigenlijk no miedu ma pero mi tin un un tiki pensamentu tin ora mi ta mira tin ora mi ta mira spoki na su pia manera nan a bisa ene aki dor di nos sistema di futbòl nos sistema ku hende por drenta nos pais legal nechi. Bo ta haña ku Independente pusha un tiki sèn, nan manda buska un par di hungadó. Laga no bisa pròf frakasá. Ami hopi bia mi ta nos ta yama nan pròf frakasá òf hendenan ku no a logra pròf na Colombia. Nan ta nan nan futbòl ta hopi haltu, hendenan ei seis mèsla, karpinté, òf den bou òf nan ta bini pa trabou. Nan ta skri, yo sa ku nan ta ingeschreven kaba, paso ku ora kurá a habri, nan a hinka nan aden kurá dal porta sera. Awor aki nan ta bai usa nan. Hendenan ke bini, wanneer un tres medio kampo, un bon defensa, un bon keeper, un goleador huntu ku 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 Palacio ku mi a lubida nomber de otro ei, mi ta bisa bo un no tin un ekipo pa para nan. Anto e kos ei ta un kos ku por pasa. Si nan ke, nan tin sèn, nan pasobra tin nan tin kontratista pisá kinan, nan ta hasiel masha fásil mes i hendenan aki ke toke chikitu ku nan tin nos no por para nan. Ayo Real, ayo Vitesse, ayo. Nos a caba Feliciano bo a cuminsa lata bueno bo ban tiki wak si la mi bisa e lista aki despues nos ta bay bon caya cuater a ta bay entre laga nos bisa ekiponan cu a clasifica ta Real Rincon, Vitesse, Flamingo. Independiente. Awe nochi nos ta sa ken ta bai number unu, ken ta bai number dos. Bo ta haña Real Rincon tin n'e momento ki hungando kuater wega, falta su e ku Vitesse falta un wega, nan tur dos tin kuater wega hunga, e otronan tur a hunga sinku wega kaba. Bo ta haña. Real Rincon tin dies punto, Vitesse tin ocho punto, Flamingo tin shete punto, Independiente shete punto, Vespo keda na di sinku, anto ultimo Uruguay ku kuater ku dos punto. Mi ke djis bisa e dul saldo ta e diferensha di gol, bo ta haña Real plus djeshete, Vitesse plus tres, Flamingo plus dos, Independiente min kuater. Anto e persentashe ku bo ta hinka gol, e persentashe bintinuebe punto ocho ta pa Real, dieskuater punto nuebe ta pa Vitesse, diesnuebe punto kuater ta pa Flamingo, diesseis punto kuarenta i unu ta pa Independiente. Gol ku nan ta haña kontra. Gol ku nan ta haña kontra Real tin kuater punto sinku por shento, Vitesse tin dies punto kuater por shento, Flamingo tin dieseis punto kuater por shento i Independiente tin bintidos punto tres. Dikon ami ta bisa e kon aki shon? Pasobra mi si ta kere fuerte den e kon aki. Pasobra si bo mira kon e kampeonato kompleto a pasa, El a e kaya seis a bai mesun kos, e kaya kuater tambe e klasifikashonnan ta mesun kos kaminda ku bo ta haña gol hinká no. Real tin binti, Vitesse tin dies, Flamingo tin diestres, Independiente tin diesun. Gol kontra, Real tin tres so. Ya einan bo ta mira ku nan ta permití hopi gol, nan ta hinka hopi gol. Vitesse tin tin shete gol ku el a ku el a permití. Flamingo 11, ke men di i Independiente 15. Ora bo ta permití hopi gol rumannan bo tim tin ku bai traha riba defensa pa bo no permití. Ku bo no ta hinka bo mester permití tampoko. Esei tabata mi análisis un ratu riba e wega. E sifrasnan mi a bisa nan i bosonan wak kiko bo sa hasi ku nan. Despues e wega bo ta bisa E kos ei ta bèrdat. Ban wak i nos a sera Feliciano o un pida chikitu. Ala bai, mi bisa un kos chikitu, shownan, nos a sera. Tende, den historia di futbòl FFB ku promé ku FFB, hamas un ekipo ku a buska hende di Kòrsou a sali kampion. Esei so mi ta bisa, saka boso som. Bon, danki, te mañan ku Dios su poder. Ayayay, unor sinku pasá di unu shownan, un tiki lat pa kome, pero te ainda tin hende pa kome, pasobra mi tambe ora mi kaba aki mi ta bai dal un kome. Tende ki, pa bo kome dushi shownan, esunnan ku tin kome ainda. Bo tin Omiras, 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 bo koki personal a prepará awe siguiente platonan, Awe ta djaluna, ke abrimentu di siman, e tin e bonchi kòrá tradishonal manera semper nos tradisi. Bonchi kòrá shonnan ku su funchi, ku su aros, esei ta bo sa kiba dale kuné òf ku pan. Mira aki, tur bo por kome kuné. Bo tin galiña stobá, Pork chop den forno! Ay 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 esta dushi no. No, pa cuminda chikí o cuminda grandi tende ki pi galiña, pork chop, lomito asá, mi tambe bo ta haña. Tur bo por haña nan cu aros. Bo por haña nan cu aros moro, bo por haña nan cu batata hasá, batata machiká of halá su so, of e batata machiká o halá cu E kos berde ya ku popoi. Mira aki, kos ku ta duna bo hopi forsa, duna e spiernan forsa pa bo por ranka kibra. Esnan ku ta traha, traha duru, e ta duna e spiernan, e ta duna tur e selebro forsa. Esnan ku ta traha trabou e kantor por pensa bon, pensa largu, konsentrá largu. Tende ki dal e spinasi eishonan masha dushi mes. Lokual ku nan ta ofresé bo tambe, no, o mira si bo ta hañ'é na number di telefon shete ochenta binti ocho ochenta, shete ochenta binti ocho ochenta. Tambe nan tin e servisio awor aki di bo por bestel anto bo por nan ta hib'é pa bo transporte e e a a transport na number di telefon plus sinku. Dos bia nuebe shete nuebe seis dos ocho binti seis ke men di einan pero e kliente tin ku paga e e sèn pa delivery dus gastunan di delivery bo tin ku pag'é dus un bia mas na number telefon pa delivery plus sinku nobenta i nuebe shete nuebe seis binti ocho 26. Ayayayayay, ata otro sponsor nobo, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy. Nan ta ofrece bo 24 ora di dia for di shete or te den oranan lat di anochi. Bo mesa di djaluna pa djadumingu servicio pa chupa beerput y tambe laba bakinan. Bo sa bo tin e baki grandi nan, e baki shushi, bo por laba nan tambe. Nan ta duna bo servicio di loader, bobcat, vacuum truck, bo tin backhoe, bo tin bulldozer. Yama nan, yama nan na number telefon shete ocho seis, binti sinku, sinkuenta i sinku of shete ocho sinku, trinta i shete, sero tres. Tambe bo por yama nan na shete shen seis kuater shete nuebe. Ai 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 iFix Technology ai nan ta situá den Hanchi Ambuana banda di Pachi Shona no den Pachi manera bo san tur sa pasa leu bira kara ya banda ora bo ta pasa banda di Pachi djei nan bo ta dobla bòk den Hanchi Ambuana einan bo ta haña iFix Technology. Manera bo ta bisa, mira aki, nan ta drecha tur kos pa bo. Nan ta ofresé bo marka di telefon, nan ta bende telefon, iPad i nan ta drecha tur tipo di telefon. Ta bende tur kos, etcetera, etcetera. Bo ta haña e ora ei ku nan telefon, nan number di telefon ta shete ocho seis kuater bia tres, shete ocho seis Kuater, tres. Nan tin accessories tambe pa bo pa bo telefon, iPad, etc. Hayayay Mester Sweeper Topo Jijo! Mester Sweeper ta ofrece bo machine di bari kaya. Kaya ta shushi, Mester Sweeper ta limpi'e pa bo. Limpia sofa, tapijt, stoel, stoel di auto ta shushi, mira aki. Yama Mester Sweeper. Mira ki nan ta limpia tur e kosnan ei limpi limpi. Nan ta laba kliko, nan ta bentana, glas di glas, onderhoud, vel ku yerba artifisial, limpiesa den ofisina, kap plug pa limpia kantu di kaminda, mashin pa limpia kolkzuiger, limpia outo, etcetera. Bo tin Tambe nan ta ofresé bo, nan ta importá tambe produktonan ku bo por hasi limpi kuné. Situá na Kaya Pos di Amor 22. Yama nan, yama nan na number di telefon shete sero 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 nuebe sinkuenta i tres, shete sen shen sero Nuebe sinkuenta i tres. Ayayayayay shonnan, mira aki, bo tin problema, weba kaba, seka win tin kuenti weba kaba, win na Punta Blanco Chicken Farm, nan ta ofresé bo webu. Trump mes a bisa tende ki shonnan, mi ta bai kumpra webu seka win. Mira aki, papia manera pastor, bo sa papia su papiamentu manera pastor, a bisa win prepara pa bo. Manda poko webu merka pa mi. Nan Nan numero di telefon, su numero di telefon ta tres bia shete sinkuenta dies dos shonan. Mira aki, wing, tres galiña tambe e tin pa dies dòler solamente. Nos ta bai tin tambe pa bo otro, Obersi Group, Obersi Group, bo tin problema ku plastifiseer bo. Bo tesis, plastifiseer bo potret, kualke A vier, A drie, A twee, noem maar op. Mira aki, bo por djis yama nan na number di telefon shete diesshete, ochenta i shete, 41. Obersi Group e ta saka kopi, e ta saka hasi potret grandi, e ta hasi potret chikitu, tur kos e ta hasi pa bo. Nan ta keda na kaya. Nan ta keda riba Kaya Grandi. Ei riba nan ta keda 72. Container pega, na una container pega. Unda ku ta den mundu aki. Kua pais ku bo ke? Tende ki bo ta djis yama o bo ta djis yama Rocargo Services. Rocargo Services na numero di telefon 717 6502. Nan ta keda na Kaya Industria 12. Bo ta djis yama nan, nan ta trese bo container di una parti mundo ku bo ke te bo direct te Boneiru. Einan bo ta yega riba waf, bo container ta kla. Yega bo container ta yega mesora. Shonan tambe bo ke tira un vuurwerk bunita. 4 of July ta tin poko vuurwerk masha bunita me na apunta ta di ken riba Facebook. Tur hende kontestá ta di Rei. Mira aki, nos a tira show masha great me. Wel, si boso ke un show bunita o mas bunita ku nesei, ten ki bo ta djis yama Rei na numero di telefon 785 9360 o 795 0370, 0370, wanneer nos bisa, i traha un deal kuné. Tende ki bo mester sòru pa bo ta 6 siman promé ku e dia ku bo tira o shete ta mas miyon pa nos por traha un afspraak. Pa nos bai pidi pèrmit tur eseinan mester sosodé 7 siman promé ku e dia di tiro. Esei ta Rei Fireworks. I shonan te mañan ku Dios su poder.